idir Áth Cliath agus Cill Chainnigh, tráchtaireacht le Macdara Mac Donncha. Tá athrú amháin déanta ar fhoireann Bhaile Átha Cliath, an fhoireann a raibh bua acu ar Loch Garman sa mbabhta leathcheannais. Tagann Eoghan Conroy isteach sa líne leath-thosach in áit Matthew Oliver agus beidh cuid acu seo ar dualgas peile Déardaoin seo chugainn chomh maith, am ghrathach do na leaids óga seo. Maidir le Cill Chainnigh, bhuel, tagann athrú amháin deireanach, tagann Pat Lyng isteach agus níl Darren Mullen ag tosú dóibh siúd. Beidh siad siúd ag súil le scóranna ón líne lántosach, Ronan Corcoran, Liam Blanchfield agus Alan Murphy. Poc amach mar sin, Jonathan Treacy. Agus go mbeadh seilbh faighte ag na Cait arís, déanadh go leor gearán agus. Cáineadh ar an fhoireann seo nuair a thug Bleá Cliath léasadh dóibh i bPáirc Uí Nualláin níos luaithe i mbliana. Troid Liam Blanchfield anois. Seilbh ag Blanchfield, pas deas trasna ag Blanchfield. Tá sí faighte anois ag Ronan Corcoran agus Corcoran thar an trasnán. Chéad scór ón imirt anseo. É sin faighte ag Ronan Corcoran. Liathróid briste síos arís anois. Ag teacht amach as sin tá Conor Browne. An ruathar ag Browne, ceann sin buailte díreach dá chamán aige, pas deas íseal agus í faighte ag Blanchfield. Tá Blanchfield ag gearradh isteach ar an gcúl, b'fhéidir go bhfuil cúl ar intinn aige, tá sí fós tarraingthe siar, Blanchfield le lámh amháin isteach sa gcúl. Cúl iontach ag Blanchfield ansin. Scaoil an réiteoir leis an imirt agus bhain an lántosach tairbhe iomlán as. Seo againn arís é, bhí sé ag dul thríd, bhí feall déanta air uair amháin, b'fhéidir an dara huair ach le lámh amháin chríochnaigh sé isteach sa líon. Déanamh titim anois agus deacrachtaí ag leaids Bhaile Átha Cliath an pas sin curtha ar aghaidh go deas ag Seán Gray. Seo le Rian McBride anois, an ruathar ag an bhfear lár páirce. Deis ag McBride, tá sí buailte ard ag McBride agus tá sí curtha thar an trasnán. Scór sin ag teastáil go dóite ó Bhaile Átha Cliath. Slua ag bailiú de réir a chéile anseo. Ansin briste síos ach ag iarraidh seilbh a fháil. Faighte ar deireadh ag Eoin McHugh. Ach an tseilbh caillte ag McHugh ansin. McHugh ag iarraidh arís, ag iarraidh dul isteach ann ach an píosa robála sin déanta ag na Cait agus iadsan ar an ionsaí arís. Isteach go dtí Blanchfield arís, tá sé thar a bheith cúramach an t-am seo. Tá an chosaint déanta ag Bleá Cliath. Agus í glanta amach. Bhí sí glanta amach rófhada. Faighte anseo ag Conor Browne. Browne ag breathnú ar an sprioc agus Browne ag scoilteadh na gcuaillí. Cúilín álainn eile do Chill Chainnigh. Chaithfeadh Cill Chainnigh a bheith sásta leis an tús a bhí acu anseo. Bleá Cliath arís is rud é. Rian McBride, coisíocht deas ag McBride anois, tá sé fós ar aghaidh, ní féidir breith ar an sliotar arís. Tá an pas curtha isteach go dtí Seán Ryan. Seán Ryan ag gearradh isteach, seans ar chúl b'fhéidir Seán Ryan, stop ag an gcúl báire, Ryan ag leanacht isteach agus Ryan isteach sa gcúl ar an dara iarracht. Sin díreach a bhí ag teastáil ó Bhleá Cliath anseo. An ruathar ag Rian McBride, an pas isteach go dtí Seán Ryan. Now bhí obair le déanamh aige. Shábháil an cúl báire an chéad iarracht ach lean Ryan isteach agus chríochnaigh sé don líon. Nuair a bhí cuma go rithfeadh Cill Chainnigh leo anseo, tá an cúl sin tar éis spreagadh a thabhairt do Bhleá Cliath anois. Nuair ag iarraidh seilbh a fháil anseo agus ag teacht amach as an ruc, cinnte tá obair mhór déanta ag Cill Chainnigh le tamall anuas. Pas deas álainn trasna na páirce do Alan Murphy lorg an phas anseo. Tá sí faighte ag Alan Murphy. Murphy ag gearradh isteach ar an gcúl. Bhfuil sé ag smaoineamh ar chúl nó an mbeidh sé sásta leis an gcúilín? Beidh sé sásta leis an gcúilín. Ceithre chúilín eatarthu arís eile. Bhuel, níl sé seo leath chomh haontaobhach is a bhí an chéad ceann a bhí eatarthu thíos i bPáirc Uí Nualláin. Seilbh ag Cill Chainnigh arís. Ceann isteach, cur isteach go dtí Liam Blanchfield. Blanchfield, uillinn fíorghéar ag lántosach. Tá sí sin buailte aige. Sin scór iontach ag Liam Blanchfield. Tá sé seo thar a bheith contúirteach aon uair a théann an liathróid ina threo. Poc maith buailte ansin. Seilbh faighte go maith ag Eoin McHugh. McHugh ag dul ar ruathar anois. Beirt as Cill Chainnigh ina dhiaidh. Tá sí fós ag McHugh. An pas curtha trasna aige. Don lántosach Con O'Callaghan, duine de na peileadóirí chomh maith. O'Callaghan ag casadh thart. O'Callaghan á bualadh agus O'Callaghan thar an trasnán. Scór tábhachtach do Bhleá Cliath gar do leath ama. Agus tús curtha againn leis an dara leath anseo agus arís Cill Chainnigh ag déanamh níos fearr. Scór sciobthaí faighte acu mar a dhéanann siad go minic. Seo d'Alan Murphy arís anois, Murphy á bualadh sin go fíorsciobthaí agus tá an líne lántosach seo. eatarthu triúr ag déanamh go leor damáiste go Cill Chainnigh. An poc saor buailte íseal. Is an tseilbh faighte. Curtha trasna go dtí Seán Morrissey. Morrissey imithe trasna ar an gcliathán eile. Morrissey ag tabhairt faoin scór agus é sin déanta go hálainn ag Seán Morrissey. Agus an cad is féidir le roghnóirí Bhaile Átha Cliath a dhéanamh chun é seo a chasadh thart? Seilbh acu anois. Í faighte anseo ag Eoin McHugh. McHugh ag dul ar ruathar anois. Tá sé ag éalú ón leathchúlaí láir. Tá sé fós ag McHugh. Gearrann sé greim ar an gcamán. É sin buailte go deas ag McHugh. Sin an chéad scór acu anseo sa dara leath ach beidh tuilleadh díobh sin ag teastáil. Glanta amach ag an gcúl báire, ceann íseal. Ag iarraidh seilbh a fháil ansin ach an tseilbh faighte arís ag Cill Chainnigh. Agus an pas íseal isteach. Pas deas Morrissey ag Blanchfield arís. Blanchfield ag dul thríd anois, duine buailte aige. An dara duine buailte ag Blanchfield, tá sí fós aige, bhfuil sé chun tabhairt faoi scór? Tá Blanchfield ag imirt thar cionn ar fad do Chill Chainnigh anseo. Seán Morrissey a thug an pas dhó. Ach tá Bleá Cliath i ngéarchéim anseo, bheifeá a rá, i ndáiríre. Deacrachtaí acu ar fud na páirce. Roinnt braonacha báistí ag titim anseo i bPáirc an Chrócaigh. Teacht amach as sin anois. Conor Doheny. Alan Murphy arís. Murphy an pas isteach ansin. Ó, tá sí ag titim isteach, tá sí faighte ag Blanchfield. Tá contúirt ag Bleá Cliath. Blanchfield ag dul thríd. Seans ag an chúl. Blanchfield íseal! Blanchfield isteach sa gcúl agus pé seans caol a bheidh ag Bleá Cliath, sin deireadh leis anseo. Báisteach ag titim, is cuma le Liam Blanchfield. Botún déanta ag an lánchúlaí. B'fhéidir go raibh leathfheall ann, deacair a rá, ach fuair Blanchfield a sheans agus níor thug sé seans go Jonathan Treacy sa gcúl. Bhuel, beidh díomá ar Bhleá Cliath anseo ach poc saor sciobtha anois is b'fhéidir go bhfuil deis acu scór nó dhó eile a fháil chun crot a chur níos fearr ar chlár na scór. Ceann tite síos Eoin Ó Conghaile atá ionadaí Conghaile Torrance! Is féidir fós iomáint fad na talún, é sin déanta ag Eoin Ó Conghaile de bhunú Árainn. Thit sí sin síos, ní dhearna sé ach tarraingt sa sean-stíl agus an-chúl ach ródheireanach. Agus mar sin, agus an slua ag breathnú, an corn bronnta ar chaptaen Chill Chainnigh. Anois síos linn go Páirc Uí Chaoimh.